ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Para king kapayapan ning mabilug a yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Misterios king ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie ing Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na itang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligayang pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu retang mangailangan kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligayang pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mo sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayupapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligayang pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atsu ka banua. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus, ampat ning atyan mu, O malugud, O mapamakalulu, O Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, at uldan ming daptan ing kalamnan, dala ming akamtan ing anggang pangaku ra, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nanu, lector 1 ka? Alya, alya. Alya, ay ne. Ay, ayun. 28. Ay, makibat kayu pa, makibat kayu pa. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atyu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubling kagutgutan king pisasabian politika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, iyang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, antimurin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karukan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a mag-ari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ding mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, yatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Fernando. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a abak pu karing sabla. Announcement o kapabaluan kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister John Carlos San Juan, a manuknangan Apalit, Pampanga, at i Miss Roma Alaita Rojas, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 14, 2024, a maganap Saint Peter the Apostle Parish, Apalit, Pampanga. Mister Joseph Luis Morales, manuknangan Guagua, Pampanga, at i Miss Irene Fernando, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king November 23, 2024, a maganap Jesus the Lamb of God Parish, Pulong Masle, Guagua, Pampanga. Nung ninu man pu kekayu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Kaniting banal a misa, idaun tala pu ring kekatamung panalangin, kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita de Macali, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Discoro Luge, Alfie and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Rita Luge, Consolacion Batak, Crisanta Mercado. At para king special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, Refesito and Mylene Pagcu, Felinor and Michela Pagcu. Para karing magselebra karing karelang kebaitan, Paula Joven, Mark Francis Ocampo, Lydia and Andre Ocampo, Aya and Raul Francis Dizon. Para king complete healing nang Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Victor Pablo Asidera, Yolanda Gopez, Lourdes Aquino, Rose Ann Santos, at para king successful operation nang Edmar Cortez. Para yabe tala naman pu ring kapatad tamung miyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Lerna Butchu, Seriaco Butchu, Agripino Butchu, Cecil de la Cruz, para king first death anniversary nang Dominador Agustin, Milagros Serrano, at ding kaladua da ring mituki-tuki, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Langsang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Ambrosia, Lope, Frisia Ann, Dominador, Aguinaldo, Jose, Lucia, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Derek, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Alejandra, David, Jesus, Melencio, Ruperto Senior, Lourdes, Virginia, Raymond, Diosdado, Alfredo, Virgilio, Indalicio, Jose Senior, Nelson, Apung Seding, Apung Pilu, Marita, Delfin, Remedios, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a familia, abayan tala pu ring kekatamung choir, keng dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting ka-28 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing Ginu agkatan na katamu, wa, tuki tamu kareng tuntunan, pero kaybat na nita, gawa ta sanang mayap, lalu na kareng kapatad tamung mangailangan. Ba tang ngan pung maging karapat-dapat, sisyan ta la pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ita ngan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, mitmung sikanan dapot mamu neng lub antabayanan ning gamat mung malugud at maganaka ing balang penandit ning aldo mi. Ume ka arapan mi kekaba ning pamaglakbe mi king bie. Makaunang pakibaluan ing pamangailangan mi at e paintulut ing misakab kami. Itubud me ing kekang Espiritu ban pisan metungan na kami king kasalpantayanan, ban king pamakirake mi king kekang kasuyuan, makapagsaya kami arapan mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Menalangin ku at mibie kaku ing katalinuan. Menigapu ku at ing espiritu ning kabiasnan dinatang ya kanaku. Pepalalu ku ing kabiasnan maygit kareng setro at trono. Ing sablang pibandian alang ulaga, nung keya pakilimpi mu. King isanu pa mang diamante, e ke pekilibe. Uling nung keya ke pakilimpi ing sablang gintu, mengari mung karamput a balas nung isiping mu keya ing sablang pilak. Balamu mistula yang burak, liguran ke maygit king masanting a pamikakatawan o king leguan. Pepalalu ke maygit keng sulu, anti na ning linang na, e biasang kukupas. Kambe ning dinatang kanaku ing sablang mayap a bage, ing pibandian a daralan na, e mu abilang-bilang. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Katmuan mu ku sana king lugud mu, O Ginu, bang dalit kami at tumula. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, bang dalit kami at tumula. Ituru mu kami king bie makuyad ya, bang pusu mi king beluan mipabiasnan ya. Ginu, ing kekang mua kekami, angga kapilan? Keka sanang lunusan dening kekang alipan. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Kagising mi neng abak, katmuan mu ke sana king lugud mung alang kupas, bang dalit kami at tumula, kabang mabie kami. Alilan mung tula ing kalungkutan a kekami pepagpag kaniting panaun ning kekeng kasakitan. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Ipakut mu kareng talasuyu mu ing makapagmulalang depat mu. Bustan mung deng palipi mu karelang akit ing mayupaya mung dapat, O Ginung Dios. Ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami, ing sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing amanu ning Dios mabie at mayupaya, maygit a taram kesa king isanu pa mang espadang doble taram. Managlus anggana king nu la mikakabit ing kaladua at ing espiritu, anggana karing pikalukaluan at busbus da ring butul. Asasagiran na pati na ing lihim nang parasan at isipan ning tau. Nanu man, ala kang asalikut king Dios, ing sablang melalang makabuklat at makalantad king keyang panimanman, at keya tamu munye kuenta tungkul king kekatamung sarili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Mapalad la ring pakakalulu king Espiritu, uling karela ya ing kayarian na ning banua. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mamako ne i Jesus, ing metung a lalaki pupulay yang linapit keya at kitang na, "Mayap a Maestro, nanu ing daptan ku ba kung kamtan ing bie alang angga?" Pekibat nang Jesus, "Bakit ausan mu kung mayap? Alang mayap nune mu ing Dios. Balu mu ring kautusan: E ka makamate, e ka makipangalugud, e ka manako, e ka maglaram, e ka mamirait, igalang me i tata mu ampo indu mu." "Maestro," ngana ning lalaki, "ibat pa inyang anak ku, tiparan ku no reting kautusan." King mitmung lugud, i Jesus linawe neng maratna ing lalaki at ngana keya, "Metung pang bage ing kulang keka. Muli ka, pisali mu ing sablang kayatinan mu at ibie mu karing pakakalulu, at mikapibandian ka karin banua. Kaybat, tuki ka kanaku." Inyang damdaman na ning lalaki iti, melulam ya lupa at melungkut yang meko, uling tutu yang mabandi. Kanita inarapan nong Jesus ding alagad na at ngana karela, "Tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian ning Dios." At ding alagad, mebigla la kareting amanu, dapot ngana pang tinuglung Jesus, "Anak, tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian ning Dios. Mayan ya pa king metung a kamelyu ing lungub ya king busbus ning karayum, kesa king metung a mabandi lungub ya king kayarian ning Dios." Lalu lang mipamulala ring alagad at mikukutnanan la, "Nung makanyan, ninung miligtas?" Linawe nong maratnang Jesus at ngana karela, "Karing tau iti masakit malyari, dapot king Dios ali. Ing sabla, apapalyarian na ning Dios." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Balu yu pu reng kamelyo. Menakit na ko pung kamelyo. Ing paring mataba, e ya mu pu menakit. Anya pung atyu kami king Holy Land karin king Egypt, panwalan yu tali, sinake kung kamelyo. E ku mu balu nung mabie ya pa ngeni. O mengapile-pile ne siguru. Pero sinake ku pu, e pu biru ing pamanyake kamelyu, pablasang matas ya, siguru pu singkatas de rening bentilador tamu keng lalam a reni. Makanyan la katas, nya pin, deng kamelyu, maka-train la pu, potang sake ka, magbaba la, balamu siklaud lang makanyan a. Potang kayi naman ika, kailangan mu pang magtukluanan, siguru singkatas ding altar a ini o matas pa kanyan, bang kanita, misake ka. Makanyan ya karagul ing kamelyu, potang kayi balu ye pu ing kamelyu, ne? Kanyan-kanyan ya pu keng gulut, sake ka ketang makapakanyan. Pakanabilinan na ka nitang pastul da, nang sabian da, e ka kanu kokontra, potang lumakad ya. Balamu isasake da mulag, ne pu, e ka kanu kokontra. Sungki nending ya keng kaili, keng wanan, karin ka naman. Sung keng kaili, karin ka naman. E me kanu kokontran makanyan, uling nung ali, managad ka, ngara. Tutu pin naman. Kaybat pu ing kamelyu, Diyos ko, nung oyni pu ing kamelyu, oyning buntuk na, ne, oyning katawan na. Tsuya mu keng bangin, yan. Kumanyan ya pa. Kaybat, dungo ne pa ing buntuk na. Diyos ko, mitakutan ka pa, bayu na ikorba. Ika, atsu na ka karin. Ay, Ginu ko, kaybat kanita ya pa kumorbang makanyan. O yan pu ing kamelyu. Kaluguran kung kapatad, pusung ya ing Apung Ginu. Bakit? Nang sinabi na, mayan pa kanu king kamelyu ing lungub ya king busbus karayum. Menakit ta na ngan busbus karayum, ne? Misulut ta na ngan sinulad keng busbus karayum, ne pu? Makananu la pu susulut deng sinulad keng busbus karayum? Amo. Amo. Kanita me pa mu pu bidinan wawa, kaybat panganyanan me. Nanu ing gagawan mu? Dadayu mu itang simulmul. E makanyan. Bang kanita, maging yang payat a payat, bang kanita, malagwa yang lugub ketang busbus ning karayum. O yan ing panagkat na ning Ginu kekatamu ngeni. Dayu la ding e gana-ganang simulmul king bie. Kening ebanghelyu dimdam taya pu, metung a kayanakan linapit king Ginu tang Jesucristo at kitang na. With all sincerity, sincere ne man ing anak. E ra pu kalupa retang minunang memangutang king Ginu, deng Pariseo at eskriba, mengutang la uling buri ra mung panyubukan. Mengutang la just to test Jesus. Pero ngeni, mitmung kalausan a lub mengutang ya, nanu ing daptan ku ba kung kamtan ing bie alang angga. At nang pekibat ning Ginu, nanu la wari, excuse, nanu la wari reng kautusan, ngana, balu mu la, e ka makamate, e ka makapangalugud, e ka manako, e ka maglaram, e ka mamirait, igalang me i tata mu ampo i ima mu. Nang pekibat ning anak, Ginu, anak ku pa mu. Gewa ku na, at tiparan ku na la rening kekang kautusan. Lakwas yang metula ing Ginu, anya pin kening ebanghelyu ngana, king mitmung lugud i Jesus, linawe neng maratna ing lalaki at sinabi na, metung pang bage ing kulang keka. Muli ka, pisali mu ing sablang kayatinan mu, at ipamie mu karing pakakalulu. Mengaga ya, melungkut ne na naman ing anak ne pu. Ngana pin Lena, king Batang Quiapo. Ngana, melungkut ya. Bakit? Kasi tutu ya kanung dakal a pibandian at e no agyung itabili. Kaluguran kung kapatad, atin neng ticket, okay na sana, mayap na ing kayang daraptan. Pero ing panagkat ning Ginu, kaybat mung tinupad keng kautusan, ngeni naman sana, dapat kang mayap karening mangailangan. Kaybat mung tiparan ing e gana-ganang kautusan ning Apung Ginu, e ka ginawang marok, ngeni naman ing panagkat na, gawa kang kayapan, lakwas na kareng mangailangan. Neng kai pu, atin na kang ticket. Nanu ya man ing entrance a yan a luluban, atin na kang ticket, pero e ka pa murin milub. Misan dening kakaluguran, manalbe la kanung concert. Atin nong ticket, VIP ya pa ing ticket da. Lungub na la, metung karela e milub. Bakit ngayo? Bakit nga yu? Ba kayung migising. Balu yu bakit? Magdala yang asu. Fur baby ngana. Oneng makakabit karin, no pets allowed. E re peluban. Para milub ya, nanu dapat nang gawan? Lakwan ne. Lakwan ne ing sese nang asu. Bang kanita makapanalbe yang concert. Misan naman, keng metung a restaurant, kaya dinner for a cause, ne pu. Atin neng ticket. Lungub ne keng entrance. E da naman peluban. Bakit nga yu? Kasi pu, no, nanu ita, no weapons allowed, ne pu. Kaya atin yang baril, atin yang panaksak, atin yang mialiwang ammunition kaya. Anya pin, e ya bilub. Para milub ya, nanu gawan na? Again, lakwan na la. Bili, deposito no pamu keng security. At kaybat kanita ya pamu milub. O ini pu, very common experience ini, lakwas da kareng magbiahe. Atin na kang plane ticket, atin na kang visa. O teka, milub keng eroplano. Over baggage ka kaya? Dela ming mabilug yung bale keta king eroplano. E ra ka paluban, ne pu. So, kailangan para milub ka, nanu gawan mu? Again, lakwan. Lakwan mu la. O yan ing amanwa na ning Apung Ginu kening ebanghelyo. Dinapat na kang mayap, atin na kang ticket. Pero dakal ka dadalan. Agyang hand carry mu, e mu ne dadalan. Aku nang bala keka. E ra ka paburen. O yan ing pangaku na ning Apung Ginu kekatamu. Kaluguran kung kapatad, siguru misan dimdam yu na ini kareng kamag-anak o kakaluguran, tutuki na ka. Ay, ala kung pera, nga mu. Nanu pekibat na? E ka migaganaka. Akung bala keka. All expenses paid. Agyang kusing, e ka gumastus, ngana. Kutnan da kayu, tuki ka? Depende. Depende. Bakit? Kasi, o nung mung karas mi keta king layover king Hong Kong, likwan na ku. Ne? Diyos ko, makananu ku. Ala kung daralan a pera. O kaya, karas karin, pepaburen na ku, peparanup na ku. Ala ku mang pera. Nanu ing kailangan? Tiwala. Ne? Pero nung ing tau ngeni pagkatiwalan me, balu ke ini e na ku lokuan, balu ke ini e na ku paburen, balu ke ini pagkatiwalan ke, kaluguran na ku nini. Agyang ngeni, tuki ku keka e. So sinabi mu kanakung tara, akung bala keka. All expenses paid, ngana. Mengari ya mu ngan tining panagkat na ning Ginu kening lalaking kayanakan. Tara, tuki ka kanaku, aku nang bala keka. All expenses paid, ngana. O te, tinuki. Ala itang tiwala, ne pu. Kasi para kaya, ing pibandian, mekad, yapin ining kayang sense of pride. Kumbaga, tatangalan da ku uling makwalta ku, lawen mu na la, ngana. Ops, simulmul ya yan, kailangan tapyasan ya, lako ya, ne pu. This is my sense of identity. I am what I have, ne pu. Nung nangatin ku, yaku yan. Lawen mu, ana. Deng tau lalapit la ngan kanaku kasi makwalta ku. Sense of identity or sense of security. Makananu ku nung ala na kung pera, e di meranup ku. E di aku nasalin buri ku saluan. O nung mesakit ku, makananu ku pa doktor. Sense of security, again, simulmul la rin. Kailangan idayu mu la at manalig na ka mu keng Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu kekatamu. E naman sinabi kekatamung marok, pero you have just done the first part. E ka ginawang marok. Pero ikaduang dake na, gawa kang mayap. Gawa kang ustu para kareng kapatad mu, lakwas na kareng mangailangan. Atin pu kanung metung a mamasa keng pisamban, lektor, ne pu. At kaybat, medyu righteous yang bagya, self-righteous ya. Ngana sinabi kanu keng pare, "Amo," ngana, "yaku e na ku migaganaka, agyang ngeni mu rin kuanan na ku ning Apung Ginu. Diretsu ku banua," ngana. "He?" Ipakurut ing pari, matua ya pa naman. "Keni nang," ngana, "keni, keni." Dela de pu kanu keng awang. Ing awang atin yang salamin, glass. "Nang akakit mu," ngana, Akakit ko pu reng rakal. Akakit ke pu ing obal. Ating mapilan a lalakad, ngana. Akakit ku itang pipanganan da napun, e ra pa yata lininis, ngana. Atyu la ata keta, ngana. O, akakit mu ngan ing keng kilwal, ngana. Pati reng sisimba pu, akakit ku la, ngana. Very good, nganing pare. O keni, kenita naman, ngana. Dinta la ketang metung a salamin. Ketang metung a salamin pu, it's a one-way mirror. Nya pin anyang lumawe ya, o nang akakit mu, ngana kaya. Siyempre, amu, ngana, salamin ya ini, ing akit ku, ing sarili ku, ngana. Very good, ngana ning pare. Balu mu, inang, ngana, pareu lang salamin den. Pero karin ikit mung malino. Keni e mu ikit malino, uling atin yang silver. Sunde yu ta ing silver a yan, ngana, akit mu mu naman keng kilwal, atin mu naman tau, atin la namang gagawan, at dakal la detang taung libad-libad ken, ngana. The point is, pareu lang salamin, pero ita atin yang silver. Dayu me ing silver. Ya pin ing simulmul yan. Lako mu ing e gana-ganang simulmul, bang kanita, milub ka king kayarian ning Apung Ginu. At king pamaglako mu keng simulmul, e mu pigaganakan. Pagkatiwalan meng minaus keka ing Ginung Jesus, e na ka paburen. All expenses paid. Iya ing bahala keka. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku. Mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing sabla a papalyarian ning Dios, at ayawad ta keya ing sablang e malyari king tau, agyamang mabandi ya. Nga tangan pung manalangin, Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing mabandi, ban e la maging bihag ning karelang kayatinan, nune bagkus ing karelang pusu, ya ing maging manimuna rang pibandian, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing bayu pa mung mikikualta, ban e ra isipan ing ngeni akamtan da na ing sabla-sabla, ban manatili lang tapat karing karelang kakaluguran king paplanu a ala pang mibagua, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing taung mebating ing sabla rang pibandian, ban e ra masolung panandaman ing pait ning karelang kabilian, at manatili lang ating mayap a pilubluban. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing kalulu, ban e la mayamuyut king pibandian, at mipagkaluban la king kailangan da at migit pa, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para king Santa Iglesia, ban e na paintulutan ing bihagan ne ning kualta, nune alang malit neng akit ing kalulu bilang ing mumunang mayayaus king kayarian, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyangu na bie, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ike ngan sana maging talasuyu ra kering kalulu king yatung sinugat ning pibandian at kayupayan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mu ing panalangin at ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud. Mananu na sanang iting Eukaristia iyatad na kami king kekang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage malati at maragul iti ngan dapat mu, ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu, magari king sikluban king lagyu mu at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Purian da ka, O Ginu, kambe ring sablang anghel karing karelang dalit ning tula, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Dalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagkaluban na ke sanang dake king keyang bie uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit para karing announcements. Kapabaluan pu, anting metung karing aktibidades ngening bulan ning Santo Rosario, misusundu pa mu rin pu ing street mass karing balang pastulan. Agkatan la ring sabla ban makiagum kaniting aktibidad. Ding tuntunan ngening paruminggu ila ding makatuki. Para king Oktubre a 15, keng pung Martis, pastulan ning Kabetikan, keng pung Block 103. Keng October 16, Miyerkules, pastulan ning Kabambangan, Block 144, Lot 23. At para keng Huwebes, October 17, pastulan ning Parulug, Block 91, Lot 2. At para pu king Biyernes, October 18, pastulan ning Phase 2, Block 23, Lot 5. Maganap ing street mass karing balang pastulan itang alas 4:30 ning gatpanapun, ding regular a misa king parokya balang Miyerkules at Biyernes, maganap la itang alas 7 ning abak. Uli na pu ning ining parminggung lulub a ini, miras tana keng halus 15, anya magumpisa ne pu ining malambat nang tradisyun keti Pilipinas, ing pamagdebosyun kareng maldang kaladua. Panupaya yu pu ing paring mataba atin ya kasing debosyun king maldang kaladua, anya yayabe ra kayu pu. Durutan mi ya pu ing mabilug a parokya, deng balang pastulan, deta pung bisang papangadi karing karelang maldang kaladuang kamag-anak, kakaluguran, kafamilya. Basta pu, puntalan yu la ring kekayung, puntalan da kayu deng kekayung Chapel Pastoral Council, at kaybat pu dinan da kayu ketang letter. Maka-explain na ngan pu karin. Kaybat ikami pu, dumurut kami together with all the EMDC, poreng keng PPC, PFC, bang kanita, magkanta la reng EMDC, kabang yaku pu, durutan ku lang tunggal-tunggal deng pibale-bale. Nung mitulduan kayu pu, magsadya kayung malating altar, ketang arap ning gate yu, atin yang kandila, at kaybat pu makalista la karin detang e gana-ganang kaladuang buri yung ipanalangin. Yaku pu mismu ing mamasa at mangadi karetang panalangin tamung kaladua. At kaybat pu nung malyari reng familia naman a papangadi, atsu la naman karin, bala pung bibendisyunan. Bendisyunan ku la pu ampo itang arap na ning bale ra. Nya pu deta pung bisa, dakal pung dakal a salamat karetang e gana-ganang makiabe king pamagdebosyun, sana e maputut ining kekatamu pung tradisyun a iti king pamagdebosyun kareng maldang kaladua. Kadua keta, reta pung limus a yakwa tamu, pisabi ta ne iti kareta pang milabas, pepakabit tamu pung solar, ne pu, keng kumbentu. At e ya aliwa ing mig-solar kekatamu, nya pin, mekapanutang tamu, so atin tamu pung loan. Deni pung kekatamung alikum keni, ila pung pamayad tamu kening loan tamu keng solar. Pero pagkapilitan mi pu sana, sumobra la. Migit ketang babayad taya, ita atin pa sanang sumobra. Kasi pu, bayu sana magpasku, bayu magfiesta, maimu ya. ing kekatamung altar. Pansinan ye pu, medyo ala nang masyadung kikinang, kailangan la pung ma-gold leaf pasibayu retang gold na, at kaybat luminis yang pasibayu. Pati na pu ining santuaryo nung sakali pu, pa-sander ya pasibayu, bang kanita, matuling ne pu kasi, anya kailangan neng magawa ne pu. So, ita pu, abe-abe tamu pu at saup-saup tamu para karening aduang project a makayarap kekatamu. Ne pu. O, malungkut na ko na naman. Mebalag na ko na naman a lupa. So, sana pu expect yu kami karing balang pibale-bale. Pota pung mangadi, sana abayan yu kami karing pamanalangin, kareng maldang kaladua. Talakad ta pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.